Yogoikerania umuchando bwogonchereria kwirire niko bono abatendere na bigaba director kurwase Chief Factory cha Itumbe na Nyamache baimoke getambukiro kyogochakia enasari yogosimeka ekirauni ekiyagie kemerie chae ekyo kirache gokoria buya hase obosimeki bwekemerie kyo okwana ime ya motonto hase oboremo bwa motonto cooperative society ekerobaringe wasioria bene umurobero bwogochakia enasari hase chinsemecho nigo bono batebire buna nigo ebimerie ebyo ebirache gotumeka kubakonya abaremi gosimeka echae yekirauni ekiya ekyo kibwate okogesa okuya naboigo abarimi baria bamenyire nechae yetandri emiaka emenge nigo bono nakobane bitugi nigo barachi gosimeka echae enyia murikito Caroline Mausa na tuarigandia oroboti rwa senchiro bikira for the farmers of Motonto area. Kitu kuri rero nigo machairman na baiga director kurwase Itumbe na baige ya Nyamache baba bagochakia bene umuroberi obwo gochakirwa kwenasari iyo gochigosimeka ekirauni ekiyege kemerie chae ekibarachi ko baba kwena na gochiase umuremi bwe kemerie chae gosimeka na baigo konyora okogesa korokuya tinge chae yere 240,000 whatever seedlings. That's what togojigo tuara se period yeye 240,000 you go produce here at the normal rate your productivity you are one kilogram per bush per year. Within a period you mwaka oyomo ntotu ale chaye year almost 240 because you total improve from 1.0 to 1.2. Yonta gete komenta nge clone to go simeka ande clone ge korabuya ase area ye igere clone 318 inere go koraga iga and then touch kwen shwanga we continue testing onye no muchanga so that chi clone chirito koleta ase area ye ase especially ekara mangana climate change yago je go saya to bwate we ensure tuale tri clone chingia elinde to nyare to koba to comment chae yerengia ye nasari ye elinde tonyare ko batokonyora seedlings tonyare konyara ochenji chibush kirito bwate chire myaka emenge tonyare konyora new clones abalimi baito balega tigamba tebi mwatwalire bati nene ekiara inungo chikwego mole clone yekegeni bona igantu bwate gento gekorukuna climate change ekike bwate threat asobulimi bwaito nande natwabeke nasari ye na togo chikokora harvesting entangani nande togo chakoirorera to ensure that abantu bounce p na bali bande konya batara manyamanga no bolemi barorire obwansu bwo bolemi bachaka konyore chae basumike kyare kina kikira tokonya wikatorengererie emibango ya 5 year to 10 year program ekiagera totaligeretie kabireyo echae na bera chiko chaka gotoka na yabolire buna bona igatoko kwana ntobwati chae Nonye naboni go director Abel Kenyuras ARS rebuna niga baremi batakere ko baba gosimeka echae yinge ase orogongo rwagusi na libarachi ko baba konyora ebonus yebwenerete na baigo nigo atebire buna nige kirauni ekekiya kirachi ko bage commenta volume yechae abo ase bono barachi ko baba gotwara lige soligia ase barachi ko baba koyonio na baigo konyora engerie yabo ro gotulega asogwansa kobeke nasari yechae abalimi bagocha gosumeka area ya Nyangitia chache bas chache echae nenke namarimo namanene igogotore negesio ngantu bwata marimo arasumekwe chae eritotware volume isaine ito igonko basaba murende nasari ye esokie chae ngia na ende musumeke chae moonia moira ende isiko ninde sure and ni manyete chairman into Nyamache Itumbe ase region ase zone ya Kisii nintu tweka tubwate chinasari naende twagenda tukakwana no mugavana minto twaigwana na nere kwanza natwanchira agatotebia ekira gitekera bigo chikochicha bigo chikoba station ndi ase Chief Factory cheito isato ase zone liriti atokire na chipara chi asare kire twamenyo kibwango twarosia nande twakwana nere igoro ye chinasari agateba goikato twale memorandum of understanding na a county which we are going to do he promised nango tokonyale to twale at least manyi obonge na finances chokubeka chinasari echi ngonya libagaliro turanyale kolete cha tubeke nasari mo base kuganya togende ni ronga egento gete chaeche nande tuchenje komenya kwa abantu baito
twabere hairuru mono echae nebwati chibesa barimi ba minto twali ko basabe into kyo kumia chaye tegenda isiko esime kupaki pass chache aintu ato chibesa tebe kumuko imilingambo tu asimekire menge totugure yaitira mache yakuri echae bora soko tokonya gekogera ne abantu baite kento kira bwene asime uko yabo na endo ndebwanchi okurushe cha tocha kuye cha asenge njugo chikoni uya senge njugo chikosimeko atekana no gonchereria kwelire anene mono imense yaito ya Kenya bono kurwase county ya Kisii ni gaba director na bagaba chairman kurwase Chief Factory au checha imeoro gongorwa gusi baimukirie getambo kerogio koreta ikirauni ekiyagie kemerigie chae eliba beba gosimeka ase enasari yeiga eliba beba kwena na gochia sabale mibagendere ko baba gosimeka na baigo kwenyorera engeria yabo ya butambi. Korwa Motonto ime county ya Kisii, nkoripoteria Mayane Soko TV, Elietaria Nema Osa, Caroline.